ขอโอกาสครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสักคะเรหิยะถารหะอาโลปิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปรินิพพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะวิเมสักคะเรทุกขตาปันนากาลปุเตปฏิคันหาตุอัมหาคันธิขารตังอิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเสทังโฆปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโรมาเสพุทธวาระหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสัมมาคตโตโพเทสิโยสุชานาตังกามลังวาสุโลวันธามหันตามารนังศิลาสาชิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังปาธามานุ
สติธานังวันทามิตังสิเรนะพุทธัสสะสมิทาโสพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธทุกขาสัพพตาจาวิทาตาจาอิตัสสะเมพุทธัสสะนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัตยังสัตตุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงดัสสะเตชะสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังภคตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเทอันธรรมยังธรรมานุสตินายังคารุมาเสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติอันธรรมยังธรรมาภิคิติงคารุมาเสสวาคาตาตาทิคุณายโยคาวาเสนาเสยโยโยมาคาปะคาปาริยติวิโมกขเพโทธัมโมกุโลกปตานาตถาธาริธาริวันธามหันตมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังทุติยานุสติธานังวันทามิตังสิเรนะธัมมัสสะสมิทาโสธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมทุกขาสัพพตาจาวิทาตาจาหิตาสะเมธัมมัสสังนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิตังวันทันโตหังจาริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัตยังสัตตุสาสเนธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงดัสสะเตชะสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวา
ธัมเมกุกัมมังภคตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาทาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอันธรรมยังสังฆาภิขิติงกโรมาเสสัทธัมมะโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโตโยธาภิโทอริยปุคลสังฆเสโทศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธามังตมริยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเทมามุตตมังตาติยานุสติธานังวันธามิตังสิเรนะสังฆาสาสมิทาโสสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมสังฆาสานิยาเทมิสาริรังชีวิตันติทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะวัตยังสัตตุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเอสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายาวะเจตสาวาสังเคกุกัมมังภคตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเคยิมินะเมตตายังกิจเจ So we'll chant the verses on sharing and aspiration, page 55, and then reflections on universal well-being, 59, then the Ratana Sutta on page 176. มันธรรมยังอุทิสนาทิธานาคาทายโยพนามาเสอิมินาปุญญคัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตรา
อาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันดานราปิจาพระมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายาโมมิตามนุสสาจะมาชาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขิโอนตุปุญญานิปักตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังบาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญาคัมเมนะอิมินาอุติเสดาจาขิปังสุลเพเจวะตันุปาทานาเชทนาเยสันดาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาตาชาโตภเวภเวโอโชจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยมินามาลาลาพันดุโนกาสังฆาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโตธัมโมนาโตวรตโมนาโตปัจเจกพุทโธจักสังโฆนาโตตโรวะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาตาสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาอันธรรมยังเมตตาภารนังกโรมาเสอาหังสุขิโตเมเนตุโคเมอาเวโรเมอาพยาปโชโหเมอานิโคเมสุขิอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัพยาปัสสาโหนตุสัพเพสัตตาอานิฆาโหนตุสัพเพสัตตาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมนจันตุสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกัสสันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกะกัมมัฏฐายาทะกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปะปะคังวาตัสสะทายาทาภวิสันติยังกินจิเวทังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมาอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเนเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอ
อมตังบานิตังยะถาชะคาสักขายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมมิธัมเมรัตนังปณิตาเนเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตาลิกันยามาหุสมาธินาเตนะสามโมนาเวชติธรรมวิธรรมเมรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตกาขิเนยยาสุขตาสัสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธรรมวิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทันเทนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิคัยหารัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเขรัตดังบานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณิชันดานิพันติเทระ ยะถายามปฏิปโอิธัมปิสังเขรัตตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ นั่งสมาธิสักครู่ So we'll just sit in meditation briefly now.
ในโอกาสต่อไปนี้ก็ให้มีสติให้ตั้งใจเมื่อเราจะเจริญสติทำจิตให้ตั้งมั่นเราก็วางความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายความปรุงแต่งในเรื่องของอนาคตวิตกกังวลนึกคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอนาคตก็ตามหรือสิ่งที่เรารับรู้มาคืออารมณ์ทั้งหลายในวันนี้เราก็วางเป็นช่วงเวลาที่เราจะฝึกจิตให้นิ่งให้สงบในเวลาจะนั่งกันอยู่หลายๆคนก็ตามจะทำความรู้สึกว่าตอนนี้เรานั่งอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านหรืออยู่ที่วัดนั่งคนเดียวพยายามมีสติความหมายในการเจริญสตินั่นเมื่อจิตของเรามันมีความรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวเมื่อเราปรุงแต่งคิดไปเรื่องทั้งหลายเนี่ยมันหลายอารมณ์อันเดียวถ้าเรากำหนดรู้ที่ลมหายใจไม่ชัดเจนทำไปแล้วมันเหมือนเป็นการบังคับลมหายใจก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเราอาจจะมาลองในวิธีที่เรียกว่าการนับลมก็ได้ให้ลมหายใจเข้านับหนึ่งลมหายใจออกก็นับหนึ่งลมหายใจเข้านับสองหายใจออกก็นับสองนับเป็นคู่นะคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่คู่ที่ห้าเมื่อเรานับได้อย่างคล่องแคล่วไม่ผิดพลาดเราก็เริ่มนับคู่ที่หนึ่งใหม่และเป็นคู่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็เพิ่มไปเป็นคู่ที่หกแล้วก็มาตั้งคู่ที่หนึ่งเพิ่มทีละคู่นะก็เป็นคู่ที่เจ็ดมาเป็นคู่ที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้าคู่ที่แปดที่เก้าที่สิบแล้วเราก็กลับมานับคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ห้าใหม่ถ้าการนับอย่างนี้คล่องแคล่วดีอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการนับลมหายใจเป็นคู่เพียงแต่รู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตก็สงบอาจจะเกิดปิติกายเบาจิตเบานะกายเบาจิตเบาขึ้นมาที่เรียกว่าอุปจารสมาธิหรือในตำราก็จะเขียนว่าอุปจาระคือเหมือนกับใกล้อยู่ใกล้กับละแวกบ้านกำลังจะเข้าไปดูในหมู่บ้านมันในหมู่บ้านเขาจะมีประตูหมู่บ้านอยู่นะก็อยู่ตรงหน้าประตูแล้วความสงบเหมือนจิตที่จะเข้าไปนิ่งใกล้ที่จะเข้าไปสู่ความนิ่งความหมายอุปจารสมาธิอาจจะมีความคิดเล็กๆน้อยๆเบาๆไม่รำคาญกายเบาจิตเบาก็ให้มีความรู้อยู่ที่ความเบานั่นแหละสติอยู่ที่จิตเมื่อสมาธิตั้งมั่นได้สักครู่หนึ่งแล้วเขาก็จะค่อยๆถอยลงมาเริ่มจะมีความนึกคิดฟุ้งซ่านตรงนี้เราก็มาพิจารณาที่กายพิจารณากายเป็นก้อนธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมส่วนที่แข็งลักษณะที่มันแข็งเราก็รู้จักเรื่องของดินใช่ไหมแข็งหรือเป็นหินก็คือมัน
แข็งขึ้นมานั่นแหละเช่นกระดูกผมขนเล็บฟันหนังกระดูกเป็นต้นกองน้ำเลือดน้ำเหลืองเราจะรู้ว่าน้ำเลือดจะมีมากที่สุดในร่างกายกองไฟความร้อนกองลมในท้องลมหายใจเข้าออกธาตุลมอยู่ที่สงบแล้วมาพิจารณากายก้อนนี้ที่เราหลงอยู่ว่าเป็นตัวเราหรือของเรานี่เห็นเป็นก้อนธาตุหรือบางคนก็อาจจะถนัดที่จะพิจารณาทั้งความไม่งามของร่างกายที่เรียกว่าอสุภะคือความไม่งามเราก็พิจารณากายเป็นอสุภะก็ได้คนเราตายแล้วมันก็ขึ้นพองขึ้นเขียวไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงแบคทีเรียก็ทำงานย่อยสลายก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่จะออกมาสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็กัดกินถ้าเราเอาศพที่เขาตายไปทิ้งไว้ในป่าช้านั่นน่ะเรียกว่าป่าช้าผีดิบเลยไม่ได้เผาไม่ได้ทำลายห่อผ้าแล้วก็ไปทิ้งไว้แมลงต่างๆเขาก็ไม่รู้จักก็เป็นอาหารของเขาจะเป็นนกเป็นหนูก็มากัดกินเอามากๆเขามันก็บวมขึ้นอืดขึ้นมาสัตว์ที่เกิดขึ้นในที่ชื้นแฉะเช่นหมูนอนทั้งหลายมันก็ชอนชัยกินเป็นอาหารนั่นในที่สุดอวัยวะน้อยใหญ่มันก็หมดไปน้ำธาตุน้ำก็ระเหยไปหมดเส้นเอ็นทั้งหลายที่ร้อยรัดมันก็ขาดจากกันกระดูกก็เกิดกลาดขึ้นมานานวันเข้ากระดูกนี่มันก็ย่อยสลายไปต้องใช้เวลานานสักหน่อยมันก็หาความเป็นตัวตนไม่ได้การรู้ลมหายใจเข้าออกบริกรรมพุทโธหรือการนับลมเป็นคู่จุดมุ่งหมายต้องการให้สติเราอยู่ที่เดียวอารมณ์เดียวเป็นการเดินอยู่ในทางที่ว่าศีลสมาธิและปัญญาคือศีลเมื่อเราสำรวมกายวาจาได้ดีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเป็นคุณสมบัติของจิตที่เป็นมนุษย์นะสมาธิความตั้งใจมั่นเมื่อเราเจริญในอานาปานการดูลมกายพิจารณากายเป็นธาตุหรืออสุภะจิตเกิดความสลดสังเวชใจปิติก็เกิดขึ้นมาเห็นชัดมากความจริงเป็นอย่างนี้ถ้าเราเห็นว่าร่างกายเรามีความงามใจมันก็ไม่งามอย่างความงามนั้นก็ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตมันเราก็ยินดีแต่ใจมันก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใสแต่เราเห็นกายที่ไม่งามอาจจะได้สัญญาความปรุงแต่งให้เห็นตามสัญญาความจำพิจารณากลับไปกลับมาคิดไปคิดมาแต่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นใจก็รู้สบายขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเรามีกำลังความสงบของใจเนี่ยที่ดีเมื่อเห็นกายนี่เราพิจารณาแล้วมันยิ่งชัดเจนเกิดความอิ่มใจขึ้นมาใจมันจะผ่องใสนี่มันกลับกันถ้าเราเห็นความว่างามกายของเราหรือกายของคนอื่นใจเราไม่งามถ้าเห็นว่าไม่งามจิตก็สงบนิ่ง
อันนี้เป็นปัญญาหรือยังการรู้ลมหายใจการพิจารณากายเป็นธาตุการพิจารณาเป็นอสุภะยังเรื่องของสมถะกรรมฐานทั้งนั้นแต่ให้เราทำจนชำนาญให้จิตของเรามีความอิ่มใจชำนาญในการปฏิบัติก็เป็นเครื่องอยู่ของเรามันเรามีบ้านเป็นที่หลบร้อนหลบหนาวหลบแดดหลบฝนที่พักผ่อนของร่างกายจะเป็นบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ก็เป็นบ้านนะเราก็อยู่ได้สมาธินี่ก็เหมือนกับเป็นบ้านที่พักของใจเมื่อเรามีความสงบอย่างนี้เรามาพิจารณากายเป็นธาตุเป็นอสุภะเป็นธาตุเห็นกายมันแตกสลายลงไปอีกเป็นความว่างตรงนี้แหละเป็นวิปัสสนาในเบื้องต้นเราก็ฝึกจิตของเราให้ทำอย่างนั้นให้พิจารณาให้คล่องแคล่วถ้าเราเคยพิจารณาได้แยกกายแยกธาตุแยกกันแล้วมันว่างได้เราเข้าใจละทางนี้แหละเป็นทางที่เราจะพ้นทุกข์เราจะไม่สงสัยเพราะว่าความโลภความโกรธความหลงความมีตัวมีตนมันได้ถูกตัดทอนลงไปบ้างใจมันก็สัมผัสกับธรรมะจะมีปิติใจอิ่มใจเราก็จะมีกำลังใจในการปฏิบัติศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยเชื่ออย่างเดียวแต่สมาธิไม่เกิดสติไม่ตั้งมั่นมันก็เป็นการบังคับอย่างเหมือนกันบังคับเดินจงกรมบังคับนั่งสมาธิแต่ถ้าจิตที่สงบแล้วมีความอิ่มใจสุขใจเป็นตามธรรมชาติไม่ต้องบังคับเลยถึงเวลาก็จะเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วเขาจะเป็นเองล่ะเป็นเองไม่ต้องบอกมีความรู้มีความฉลาดมาทางนี้แหละเราจะมีความสงบของใจแต่ในเบื้องต้นก็ต้องอาศัยความอดทนความเพียรความตั้งใจที่ดีน่าจะยากลำบากต้องฝืนซะก่อนเพราะตามปกติแล้วกิเลสก็ชอบตามใจตัวเองอะไรที่สบายก็ทำอย่างนั้นการดูหนังการฟังเพลงก็เพลิดเพลินไปแต่ไม่ใช่ความสงบถึงเวลาที่เรารับรู้อารมณ์อะไรที่มันรุนแรงเราอาจจะไม่มีสติปัญญาที่จะต้านทานอารมณ์นั้นได้หรือข้าศึกมันก็มาจู่โจมสู่จิตใจอารมณ์มันเข้ามาสู่ใจของเราวุ่นวายมากซึ่งเราก็ไม่ต้องการเราก็ต้องตั้งหลักซะก่อนพยายามเพียรพยายามฝืนความรู้สึกของเราเหมือนเรามีปัญญาเห็นโทษของความไม่มีศีลเราก็เลยตั้งใจที่จะรักษาศีลรักษาศีลก็คือศีลรักษาเรารักษาใจเราใจไม่วุ่นวายสงบกายสงบวาจาแต่สงบใจเนี่ยก็ต้องมาฝึกกันให้มันเจริญขึ้นมาด้วยกันภาวนาว่าเรามันมีความเพียรความพยายามความตั้งใจอย่างนี้ให้ควรพิจารณาอยู่เสมอพยายามสร้างความดีในชีวิตประจำวันของเราที่เราเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลบุญอย่างยิ่งคือการภาวนาเป็นการภาวนานี้ต่างคนต่างต้องทำเองพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระองค์นั้นเป็นเพียงผู้บอกผู้สอน
เราต้องทำเองต้องพึ่งตัวเองถ้าเราไม่ทำในปฏิบัติจิตของเรามันจะบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ได้ไม่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเราก็ไม่เห็นธรรมะจับชายจีวรของท่านเราก็ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าในพระภิกษุสงฆ์พระอรหันต์ในสมัยนั้นท่านมีปิติกล้ามากอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเพ่งมองก็อิ่มใจระดับเข้าฌานได้แล้วนะแต่สมาธิกล้าปิติโลดโผนมากพระพุทธเจ้าก็ทรมานไล่ไปอยู่ที่อื่นซะท่านบอกถ้าไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นพระองค์ขอตายดีกว่าเรื่องของสมาธิปิตินั่นนี่กำลังมากขนาดนั้นนะแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะท่านก็พิจารณาสำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์ทรงสอนมันจะมายึดเอาในกายของพระองค์อันเน่าเปื่อยทำไมให้พิจารณาเราก็พิจารณาเนี่ยว่ากายนี้เป็นยังไงที่เราเห็นความสวยความงามถ้าเราหมดลมหายใจมันจะงามไหมเราก็ถามแล้วก็พิจารณาอันนี้ในเวลาที่เราฝึกจิตนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ได้ก็หมั่นพิจารณาทำความสงบแล้วก็พิจารณาลงไปมันเป็นอนัตตาให้ได้แต่พิจารณาแล้วมันหมดกำลังต้องกลับหมั่นมาเจริญสติใหม่ทำสมาธิให้ตั้งมั่นไม่ต้องสงสัยในทางปฏิบัติทางนี้แหละจะพ้นทุกข์ได้โดยแท้จริงเรื่องความเพียรพยายามนี่สำคัญว่าเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรอย่างเรามาฝึกหัดเข้ากรรมฐานเนี่ยเราก็ต้องมีความเพียรนะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิฟังธรรมไม่ขาดเมื่อเราทำเพียรอย่างนี้ตัวสติมันก็ดีขึ้นแหละสมาธิตั้งมั่นขึ้นนั่งได้นานขึ้นเอาเรานั่งนานๆจะนั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ก็สวดมนต์ก็ได้สวดบทนี้ที่เราชอบสักชั่วโมงนึงชั่วโมงที่2ก็สวดอีกบทนึงชั่วโมงที่3ก็สวดอีกบทนึงอย่างนี้ก็ได้ให้จิตสงบถ้าจิตสงบแล้วก็ไม่ต้องสวดแล้วก็นั่งนิ่งๆแล้วถึงกลับมาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ดังที่อธิบายมานั้นอาจจะได้เห็นธรรมได้โดยไม่ยากแต่ในเบื้องต้นเราเองจะพิจารณายังไม่เห็นขนาดนั้นล่ะก็ใช้สัญญาก่อนอย่างผมเองอาตมาคือปฏิบัติที่นั่งสมาธิรู้ลมหายใจแล้วก็มาพิจารณากายตามสัญญาอารมณ์ที่เรารับรู้มาอ่านหนังสืออ่านตำรามันเห็นว่ามันไม่งามเป็นยังไงบ้างยังไม่เห็นภาพไม่เห็นนิมิตอะไรละแต่จำได้หมายรู้ใจก็สบายเบาๆนะต่อมาสมาธิมากขึ้นการพิจารณาก็ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นไปแล้วขอให้ตั้งใจทำกันอย่างนี้แหละไม่หยุดทำให้ต่อเนื่องปรารภความเพียรของเราไว้เราทำกิจการงานนี้อยู่แล้วเราจะต้องทำเพียรนะแล้วเราจะสวดมนต์นะให้มีสติรู้ไว้สติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยต้องมีสติเอาสติมาอยู่4ฐานนี้เป็นที่ตั้งมั่นของสติของเราให้มันฝึกทำอย่างนี้พิจารณาจนเห็นกายเป็นความว่างได้เป็นวิปัสสนาหรือในบางครั้งอาจจะรู้ขึ้นมานะ
ถึงเวลาจะรู้ด้วยปัญญามันไม่ได้ยากหรอกรู้ขึ้นมาเฉยๆเข้าใจเลยเหมือนบางทีเห็นไหมเรามีของที่วางไว้ก็หาไม่เจอเมื่อเราเจออ๋ออยู่นี่เองอ๋อทางนี้เองเป็นทางที่ดีถูกต้องหาเจอแล้วเมื่อเราค้นคว้าอยู่ก็ยังไม่เห็นเมื่อเห็นน่ะมันก็รู้กันอ๋อเป็นอย่างนี้เองเป็นความรู้ไม่ใช่เป็นความคิดในคิดนึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งนั่นแหละการเห็นธรรมให้ตั้งใจปฏิบัติกันอย่างนี้นะทุกๆท่าน
So it's the 27th of March, 2022. So now we have this opportunity to meditate. So we should establish our minds with mindfulness and be sincere in this. So we develop this mindfulness and make our minds firm and settled. We put down all thoughts, feelings, proliferation about things in the future, things that we may be anxious about, worried about, or all of the things that we have experienced throughout this day, all of the sense impressions we've come to experience, that we lay all of those down. And we determine that this time now is the time to train our minds so that they settle into peace, so that they become still. Even though we may be sitting with many people around us, we should bring up the feeling like we are by ourselves. Whether we're at home or we're here in the monastery, we have this perception that we're just sitting alone. And then we try to develop mindfulness, establish our mindfulness. And the meaning of developing mindfulness is for the sake of bringing the mind to know just one object. Because normally our minds go and think about a huge number of things. There are many, many objects that it's with. So we bring it to just one, knowing this breath, for example. Initially, that may not be very clear, and perhaps sometimes we force the breath, we try to control it, and so there's a feeling of unsettledness. The mind can be quite frantic in that case. So what we can try to do instead is to count the breath. And so on the in-breath we count 1, on the out-breath 2, on the out-breath 1, and then the in-breath 2, the out-breath 2, and we count in pairs like this. So the first pair, second pair, third pair, fourth pair, fifth pair. And if we become skilled at this, if we don't slip up, then we will reach that fifth pair. And then we can begin anew back at 1 and count from the first pair to the fifth, and then we increase it to the sixth. And then we come back again to 1 and count in pairs till 7. Come back to 1, count in pairs till 8, and then the next round till 9, the next round till 10. And when we've completed that cycle, then we return to counting in pairs from 1 to 5. And if we just carry on going like this, counting these pairs correctly, then eventually we'll gain the feeling that we just don't want to count anymore. And so we come to just know this breath, to just be aware of this in-breath, this out-breath. And bringing the mind to peace, perhaps rapture can arise. The body and mind can feel very buoyant. And this is the state of Upajara Samadhi. And so the Upajara Samadhi, it means being close, being on the verge of. So it's like we're close to a village, and that village has a gate, so we're right in front of the gate. So there's a peace there, and it's like the mind's going to really gather together into stillness. It's very close to that stillness. That's the meaning of it. In the state of Upajara Samadhi, there's still some thinking, but it's just very light thinking. It's a few thoughts, and they don't annoy or disturb us. The body and the mind feel very light. And so we have knowledge, knowing that lightness, having sati there within the mind. And when our mindfulness is well established, then eventually that
kind of firmness will reduce and the mind will start thinking and proliferating, become scattered once more. So here at this point is where we contemplate into this body. So reflecting upon this body, how it's a heap of elements, a heap of earth, water, fire, and air. So this earth is that which is hard. And so we know there's earth on the ground, and then if it's very hard, then it's a rock. That's a very, very hard, compact form of earth element. So in this body, there's hair of the head, hair of the body, nails, teeth, skin, the bones. And these are the earth parts, some of the earth. And another heap is the water, a heap of water. So there's the lymph and the blood. The blood is the largest amount of liquid in this body, is the blood. And there's also the heat, which is the fire element. And there's the air within the stomach and the lungs. This is the air element, the breath coming in and going out. So when our minds are at peace, then we can contemplate into this body, this thing that we are deluded about, that we deludedly take it as being me, as being mine. And instead we see it as just being a pile of elements. Some people, however, are more skilled at contemplating the body as being something unattractive, these Asuba contemplations. And so we can contemplate in that way, contemplate the unattractive nature of the body, like how when it dies and it becomes bloated and turns green, when there's no oxygen there feeding the body, then bacteria are able to work on it and start decaying. And there's a smell that's produced that's repulsive, something we don't like. Different animals come to bite and eat the body. And so if there's a body that's just thrown into a charnel ground, what they call entire raw ghosts, so they just take a corpse and wrap it in some cloth and leave it there in the forest. And insects, they don't know that it's a person or a human, they just see it as being food. So they come out to eat it. And different animals as well, birds, mice, come to eat it. It becomes more and more bloated. And the animals which are born in damp places, such as maggots, they get born in this corpse and they consume it as food as well. And in the end, it breaks apart. All of the liquids there spill out of it and it becomes dry. The ligaments start to break and the bones get scattered about. And in time, even the bones decay as well. So we can't find a self within any of that. So watching the in and out breath, reciting Buddha, counting the breath in pairs, the goal of this is to have mindfulness in one single place, in one single object. And by doing this, what we're doing is walking this path of sila, samadhi, and panya, of virtue, collectedness, and wisdom. So the sila is having composure, constraint over our body and speech. And when we can do this well, then we don't have many problems, right? And having sila, this is the quality of a mind which is on the level of a human. And then we develop samadhi, grounding our hearts, making them well established, and such as cultivating this mindfulness of the breath. Or we can contemplate the body as being a collection of elements, as being something unattractive.
And when we do that, then the mind can feel a state of like it's sobered up, this kind of chastened disillusionment. And there's also joy that arises alongside that. And we see clearly that the truth, reality, is like this. Because when we see the body as being something beautiful, then the mind is not beautiful. There may be a certain kind of delight, happiness within the mind from seeing the body as being beautiful, but actually it's in quite a gloomy state, it's not bright. But if, however, we see the body as being unattractive, well, to do that initially what we do is we bring up perception, we use memory to do that, or we use this proliferation in thought and thinking back and forth, back and forth. So we're thinking, but we don't allow our thoughts to go outside of this theme. And then through that, the mind can become more at ease, feel more at peace. But if there's a lot of peace and energy there within our hearts, then we can really effectively contemplate into this body and see it more and more clearly. And there can be this joy and a fullness arising within the heart. And through that, then the mind becomes very bright. And so these things are opposed to one another. If we see the body as being something beautiful, then the mind isn't beautiful. But if we see the body as being unattractive, then the heart becomes beautiful. It gains peace and stillness, wisdom arises to one degree. So knowing the breath, contemplating the body as being elements or unattractive, this is all samatha kammatthana, these meditation objects that lead towards peace. But if we carry on doing them until we become skilled at them, until there's joy which comes and fills up the heart, then we gain this skill in the practice. And we have a place that we can reside. We have a means to kind of abide and carry on with ease. So it's like having a house. And when we're in that house, then we're able to escape from the heat, from the wind, from the cold, from the rain. And when we're able to bring the mind to peace, then this is like having a home for our heart, something that we can reside in, something our hearts can depend upon. And so Samadhi is like this home for our hearts, a place that they can find rest. And when we have this resting place, we have the peace that comes from that, then we can contemplate the body once more as being elements, as being unattractive, see the body as it breaks down and decays. And then we see emptiness. And here is where vipassana, this clear insight, arises. So in the beginning we trained our mind in this way and keep going until we're skilled at it. And if we become skilled, then we'll be able to separate out the elements. And if we gain an experience of this, where we can really effectively contemplate, then we will understand and know that this path is the way that leads out of all suffering. We won't have any doubts there, because we will have seen that the greed, hatred, and delusion, in the sense of self that we cling to, has been destroyed to some degree. And our minds have touched the Dhamma. So there's a great sense of joy and contentment that arises there, and we gain energy in our hearts for the practice here. Because if all we have is faith, if we're just relying upon belief, but Samadhi hasn't yet arisen,
our mindfulness isn't firm, then we'll just be forcing ourselves. We'll have to be controlling ourselves to sit, to walk. But when we gain peace and fullness in our hearts, and there's samadhi there, then it just flows naturally. We don't have to control ourselves. When it's time to practice, then we walk, then we sit. And this just happens on its own accord. We don't have to tell ourselves to do it. Because we have knowledge, we have this intelligence that this way really does lead to peace of heart. In the beginning, however, we need to rely upon our efforts and our forbearance and sincerity. Even though it can be tough, we need to put up a fight. We need to go against that. Because it's normal with the kilesas being in our hearts that they like just feeling at ease. Whatever's easy, whatever's comfortable, that's what they want to do. So we go and watch movies, listen to music that we like. And there's delight in that, but there's no peace. And in that state, when we get hit by a really strong sense impression or a very kind of powerful emotion comes up, then we won't have the mindfulness to be able to resist that. And that emotion or sense impression will kind of overpower the heart, and it can be really chaotic at that point. Even though we don't want it to be that way, that's how it is. So we need to establish these principles for our hearts first. We need to really put in effort and go against the feelings that we have. So initially we need to have a sense of caution and restraint. We need to put effort into maintaining sila. Because when we care for sila, this virtue, then virtue will care for our hearts, and our hearts won't be scattered or chaotic. So there's peace over our body and our speech. But we also need to bring peace to our minds as well. And we do that through training, through developing meditation. So when we have effort and sincerity like this, then we are constantly reflecting, constantly contemplating. And we also try to build up goodness throughout our daily lives. The things that we call skillfulness and meritorious, we try to develop those. And the highest form of merit is that of bhavana, is cultivating our minds. But this is something that each individual needs to do for themselves. And the Buddha told us that he just teaches, he just explains, but we are the ones that need to do it. We must rely upon ourselves. And if we don't do it, if we don't practice, then there's no way our minds will become pure. Even if we're right next to the Buddha, we won't see the Dhamma. Even if we hold on to his robe, we won't have seen the Buddha. So there was a monk during the Buddha's time who got such happiness and joy from being close to the Buddha. He would just gaze at the Buddha and feel this fullness and joy within his heart, to the degree that his mind would go into jhana. So there was such great happiness that came from that. But the Buddha kind of decided to torture him a bit and said that he should go away, he should go somewhere else. And this monk replied that I would rather die than not be with you. And that's how strong
the Samadhi and the joy that came from that was. And so the Buddha taught him the Dhamma and taught him how to contemplate, and he was able to attain to arahantship. He taught him not to attach to the body of the Buddha. So for us too, we should contemplate these bodies. And what are they like? These things that we see as being beautiful. Well, if they run out of breath, are they still beautiful then? We should contemplate this. We should ask ourselves this. And we do this while we're training the mind in formal practice, while sitting, while walking, contemplating, and then the mind comes to peace, and then we can contemplate again so we can see anatta, not self. But when we start depleting our energy through that contemplation, then we should come back and develop samadhi and mindfulness again. And there's no need to doubt this path of practice, because this is the way that will free you from suffering. And our efforts in it are very important, because effort is what will free us from suffering. So for us who have joined this meditation retreat, we need effort to be able to do that, to join in these morning and evening chanting sessions, these meditation sessions, listening to the Dhamma, and doing that without missing out. It requires effort to be able to practice like this. And through that, then our mindfulness becomes better, samadhi becomes more firmly established, we're able to sit for longer periods. But perhaps when we sit, if we just try to be mindful of the breath and only that, then we may not get such good results. So what we can try then is chanting. So we pick up a chant that we like, and we can chant that for an hour. So the first hour we chant over that, reciting that. For the second hour we can pick a different chant and go through that. The third hour, pick a different chant and go through that. And it's all right to practice like this. And this can help to bring the mind to peace. And when the mind settles down, becomes quiet, then there's no need to carry on chanting. We can just sit with that stillness. And then we can contemplate into this body, separating out the elements, the khandhas, like I've explained previously. And perhaps through that we can see into the Dhamma. And it's not so difficult. But in the beginning, we need to contemplate and put our efforts into that contemplation, bringing up perception and memories initially. So for myself, I would sit in meditation and watch the breath, and then I would contemplate this body, following the things that I had previously read before in the scriptures. Thinking, well, how is it that the body isn't beautiful? And even though I didn't see any nimitta, there wasn't a mental image there, but I could bring up these memories and perceptions, and that would allow my mind to become peaceful and feel at ease. And then as I carried on doing that, then samadhi grew and grew, became more stronger, and the contemplation became easier. So may you set your hearts on practicing in this way, and do it without stopping. Be consistent in that. Really set your efforts. So like when we chant, then we have mindfulness, we have effort in being mindful of that chanting, knowing, establishing our mindfulness in this body, in the feelings, in the mind, in the Dhamma. And these are the four bases for mindfulness. So may you train in this way, contemplating like this until you see the emptiness of the body. And here is where insight arises. And so this insight, this wisdom can just come up, and when it happens, it's nothing hard, it's nothing difficult. It's just a knowing and understanding that arises in the mind. It's like we have
put something somewhere, but we can't remember where that is. And so we're looking around for it, and we can't find it, Then eventually we see it, and we know, it's here. That's where we left it. But initially, we didn't see it, so we have to carry on looking for it. But when we do find it, then we see, this is where it is, this is what it's like. And so it's the same for wisdom, for knowledge, that when we eventually find that, then we know for ourselves, it's like this. But that doesn't come from thinking. It's not proliferation that produces that. It's a clear seeing of the Dhamma, a direct knowing. So may you all set your hearts on practicing like this. So we can have a break now for about 10 minutes. Then we'll have the question and answer session after that. ครับก็นิมนต์พักก่อนสัก10 นาทีครับแล้วก็จะมีการตอบปัญหาธรรมะครับ
ตอบปัญหาธรรมะ Now is the question and answer session.เริ่มเลยนะครับ ขอโอกาสครับคำถามแรกจากคุณลีเบงซันนะครับมาเลเซียครับ เบาไว้หน่อยนะยังเบา ครับถามว่าเป็นจริงไหมว่าการปฏิบัติสมาทานศีลห้าเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะส่งผลให้เกิดในมนุษยภูมิอีกคำถามหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรโดยตรงเพื่อความหลุดพ้นจากสังสารวัฏครับ So a question from Lee Beng San from Malaysia. So is it true that the only way for us to be reborn in the human realm is by practicing the 5 precepts? And the next question is, what exactly do we have to do to break free from Sansara? อันนี้เราต้องเข้าใจศีลห้านะความเป็นมนุษย์ในสมบูรณ์ปกติคนเราเห็นว่าคนเราเกิดมาจำนวนหลายพันล้านคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนคำว่าเป็นคนก็ยังไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยังขาดคุณธรรมคือศีลธรรมเมื่อไม่มีความสมบูรณ์ของธรรมะนะจะเบียดเบียนกันทำร้ายกันทำร้ายจิตใจดื่มสุราเมลัยทำให้ใจเรามึนเมาหรือว่าหลอกลวงกันก็ตอนนี้ยิ่งหลอกลวงกันในโลกไซเบอร์โกงกันหรือพูดจาว่าร้ายกันขโมยกันทำผิดศีลธรรมเนี่ยใจมันก็วุ่นวายเดือดร้อนเพราะเป็นบาปมันเป็นบาปใจวุ่นวายจะมานั่งสมาธิให้สงบเนี่ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้ศีลธรรมนี่จึงเป็นพื้นฐานก่อนเหมือนเราจะสร้างตึกสร้างอาคารสูงถ้ารากฐานไม่มั่นคงนะตัวอาคารนั้นก็อยู่ไม่ได้ไม่มั่นคงศีลนี่ก็คือความหนักแน่นหรือศิลามั่นคงดังศิลามันสงบกายวาจาได้แต่ใจยังไม่สงบก็ต้องมาบำเพ็ญปฏิบัติกรรมฐานต่อนี่ถ้าเกิดว่ากายวาจาไม่สงบใจจะให้สงบนั้นก็ทำได้ยากนั่นเป็นหนทางสายเอกสายเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คนเรานั้นจิตเป็นมนุษย์ได้อยู่ในมนุษยภูมินี่คนที่มาเกิดก็เคยมีศีลห้านะมีศีลห้ามาแล้วแต่เกิดมาแล้วก็อาจจะหลงไปอีกลืมไปอีกนอกจากคนมีปัญญาก็มีศีลมีธรรมส่วนมาทำอย่างไรที่จะปฏิบัติให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารก็สร้างความดีทุกอย่างที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10 ประการการให้ทานการรักษาศีลการฟังธรรมสนทนาธรรมอุทิศบุญกุศลอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาฝึกสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นสิ่งที่เราหลงก็คือความยึดในกายว่าเป็นเราของเราก็มาพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่เราใจ
จะถอดถอนตัวตนได้ทีละน้อยอันนี้จะทำให้วัฏฏะสงสารมันสั้นลงถ้าเราได้เห็นธรรมก็จะเกิดมาไม่มีชาติที่8ทางนี้เป็นทางสายเอกสายเดียวทางสายอื่นไม่มีให้เรามั่นใจได้อันนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาและพระสงฆ์สาวกก็ปฏิบัติตามนี้ก็ได้เห็นธรรมของพระศาสดาได้บรรลุธรรมตามพระศาสดาให้เราปฏิบัติในทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาหรือว่าเรียกว่ามรรคอริยมรรคมีองค์8So what we need to understand is that a human who keeps the 5 precepts can be called to be a complete human being. We can see that in the world there's billions of people, but we call them people, not the definition of a human being. People can lack virtue, lack sila, dhamma. So they're not yet complete to be called a human being. And so they may still harm other living beings, kill, harm the minds of others, drink intoxicating drinks, maybe cheat other people, which in this day and age, a lot of cheating going on in the cyber world, or using harsh speech, stealing possessions of others. All of these unskillful deeds or not having sila makes the mind all troubled and hot. And we call this bapo or unskillfulness or something bad. And someone with a mind like this, with a hot mind like this, is unable to meditate and make their mind peaceful. They just aren't able to. So this sila, this virtue, is a foundation for the mind. It's like if one is building a very tall building, many stories, if that foundation isn't built well and strongly, then that building may not last long and may not be stable. So this sila is like this firm, hard quality to it. So one may have peace or composure in actions and their speech, but the mind isn't yet peaceful. So one needs to practice kammatthana, meditation, developing a meditation object. And this leads the mind to peace. But without sila, then it's difficult for the mind to gain peace. And so this is considered in the one path, the ultimate path to be a fully be a human being. The ones who are born into this human realm, they have practiced and kept the 5 precepts before, but they may be born into this human realm and end up forgetting about that virtue. Only the ones, humans who have wisdom, will see the importance of sila and follow and practice it. In terms of the second part of the question, what do we have to do to break free from Sansara, the cycle of birth and death? We have to build and do all types of goodness.
There's the 10 meritorious or basis of meritorious action, which include dana, giving, sila, virtue, morality, listening to Dhamma, discussing Dhamma, and sharing and dedicating merits, etc. And so it also includes then training in developing mindfulness, making our samadhi concentration to be firm and established. And also we are deluded in this body, this person as being our self, a self. So we need to contemplate it and see it as not a self. And then we can reduce our attachments to it. And this insight will reduce the amount of time one needs to cycle in Sansara. And if one sees the Dhamma clearly, then there is no eighth life. And so this is the only path. There's no other path that will lead to this. So one should be confident and certain in this. And this is one who sees this and sees the Dhamma of the Sasada, the Buddha, and follows his teachings and gains insights following that. So this is called following the training of Sila, Samadhi, and Panya, which we call the Noble Eightfold Path. ไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับมี2คำถามครับคำถามแรกในการภาวนาเราจะบริกรรมพุทโธและจับความรู้สึกอยู่ที่ปลายนิ้วได้ไหมเพราะการจับดูลมหายใจนั้นยากและผมก็ไม่สามารถดูได้ชัดเจนคำถามที่2นะครับเราจะสามารถเข้าฌานด้วยการบริกรรมพุทโธอย่างเดียวโดยไม่ได้ใช้อานาปานสติได้หรือไม่พุทโธภาษาอังกฤษก่อน So a question from an anonymous questioner. So Bandeji, can we use the word Buddha along with the staying with the sensations in the fingertips as meditation objects? Because my breath is not clear and it's always hard. The next question is, can one attain jhana only by contemplating the word Buddha instead of using anapanasati? จะมีสติอยู่กับบริกรรมพุทโธเมื่อเราพุทโธมากๆพุทโธเร็วๆจนความคิดอย่างอื่นแทรกไม่ได้สติเราอยู่กับคำพุทโธแล้วเมื่อเราบริกรรมมากๆขึ้นมาความพุทโธจะหายไปเองจะหยุดนิ่งจิตก็จะนิ่งพอจิตของเรานิ่งลึกไปเรื่อยๆก็จะเข้าสมาธิได้ตามระดับนะเราไม่ต้องดูลมก็ได้แล้วถ้าในช่วงนี้จิตมันนิ่งในระดับหนึ่งเราก็จะมองเห็นลมหายใจเข้าออกเพียงแต่รู้ไว้ในที่สุดก็ปล่อยวางลมจะนิ่งไปเรื่อยๆก็เข้าสมาธิเป็นฌานได้ไม่ต้องสงสัยขอให้เราบริกรรมนิ่งๆเถอะพุทโธมากๆหรือจะมีสติที่ปลายนิ้วแล้วก็ได้นะอย่างพุทโธก็จะอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ปลายนิ้วนะพุทโธพุทโธพุทโธให้ทำให้ต่อเนื่องทำมากๆทีละนิดมากเป็นการเจริญในพุทธานุสติขอให้มั่นใจว่าการที่เราปฏิบัติอย่างนี้มีสติอยู่ที่ปลายนิ้วกับคำบริกรรมจิตจะสงบระงับจะสามารถเข้าสมาธิลึกซึ้งเป็นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิได้แล้วใช้กำลังสมาธินั้นนำมาพิจารณาการเคลื่อนไหวของกายหรือร่างกายนี้มันเป็นอนิจจังเราจะได้เห็นธรรมะขอให้ตั้งใจทำให้มากเจริญให้มากเจริญพรอนุโมทนาด้วย
So you can develop mindfulness, your sati, with the word Buddho, and you can do it repetitively, do it a lot, very quickly, so that thoughts are unable to enter the mind. So when we have our mindfulness well established with the word Buddho like this, Buddho, or the repetition of Buddho, can disappear by itself, and the mind will be peaceful, and it'll go deeper and deeper and gain levels of samadhi more and more. And in that time, we may not be able to even be aware of the breath. But if we do still watch the breath in and out, we just know that we're aware of the breath, and ultimately the mind will also let go of the breath, the awareness of the breath. So this practice of Buddho will lead to samadhi, and one can enter jhana absorptions as well. There's no need to doubt about this. Just practice, meditate, and use that in order to make the mind peaceful. And so you can also have your mindfulness established at the fingertips along with Buddho. And so you may move your finger like this, Buddho, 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 along with the movement of the finger. You can do that as well. And you just do that a lot, do it continuously. And this is also Buddha Anusati, recollection of the Buddha. Just be certain in this that it will lead to peace, and just practice it like this, even practicing it like this with your mindfulness at the fingertips, and that will lead to peace and calm in the mind. And one also can enter samadhi, whether it is Upajara samadhi or Appana samadhi, and then one uses that samadhi and contemplates into the body and to see it as being anicca, impermanent, and one can see the Dhamma then this way. So do it a lot and cultivate it a lot, and also anumodana with you. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากคุณกัลยากรประเทศไทยครับถามว่าโยมเข้าวัดและปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ประมาณปี 2007 แต่เพิ่งรู้ตัวว่าน่าจะฟังคำสอนที่ไม่ถูกทาง 100% เมื่อปลายปี 2021 หลังจากที่นั่งสมาธิและเดินจงกรมทุกวันละอย่างน้อย1 ชั่วโมงมาเป็นเวลา2 ปีเนื่องจากเห็นชัดว่าคำสอนที่เคยทำตามมานานนั้นไม่สามารถช่วยให้ตั้งสมาธิได้จริงกล่าวคือติดอยู่ที่นิมิตแสงสว่างเสมอจนมาเจอคำสอนของพระอาจารย์อีกท่านและของหลวงพ่ออนันต์ที่ทำให้ผ่านนิมิตเข้าสู่การพิจารณากายและจิตได้และเข้าสู่ความว่างได้ในบางครั้งเกิดความศรัทธามากขึ้นและเกิดความอดทนต่อการภาวนาจนทำได้ไม่ขาดทุกวันคำถามคือเราจะทราบได้อย่างไรว่าคำสอนที่เราได้เจอคือทางที่ถูกต้องที่จะพาเราไปสู่การพ้นทุกข์และสิ่งใดคือเครื่องกีดขวางเราจากคำสอนที่ถูกต้องครับ So there's a question from Kaliyagon from Thailand. So I've been paying visits to the monastery and practicing the Dhamma since around the year 2007. However, I have just realized that there is a possibility that the teachings I have heard may not be 100% right. At the end of 2021, after sitting and walking meditation practice every day for at least 1 hour for 2 years, I realized clearly that the teachings that I have been following for a long time did not really help with developing samadhi.
That is to say, I have always been attached to the nimitta in the form of bright light. This was until I came across the teaching of another Ajahn, as well as that of Ajahn Anan, that enabled me to overcome the issue with the nimitta, as well as allowing me to contemplate the mind and body, and at times progressed to the state of emptiness. My faith has then strengthened along with patience and endurance in meditation practice, to the point where I could practice every day without fail. So my question is, how could we know that the teaching that we have come across leads to the right path towards the end of suffering? And what are the things that prevent us from encountering the right teaching? ทราบอย่างไรว่าคำสอนที่เราได้เจอคำสอนที่ถูกต้องจะพาเราสู่ความพ้นทุกข์สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์คือตัวอุปทานในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปร่างกายนี้เราคงเข้าใจความรู้สึกเวทนาทางกายทางใจสัญญาความจำได้จำคนจำสัตว์จำเสียงจำรูปที่เราจำได้ที่เราพอใจไม่พอใจก็เป็นเวทนาสังขารความปรุงแต่งเป็นบุญเป็นกุศลหรือกลางๆก็ตามวิญญาณความที่เรามีความรู้สึกได้เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ธรรมลมด้วยใจอันนี้เกิดอุปทานขึ้นเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเราต้องการความพ้นทุกข์เราก็ต้องละอุปทานในรูปกับนามนี่แหละว่าไม่ใช่ตัวเราของเราตัณหาก็ไม่เกิดเหตุเกิดทุกข์ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีเราก็มาเปรียบเทียบดูตรงนี้จะเป็นทางที่ถูกต้องก็เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้ายังมีเหตุให้ทุกข์เกิดอยู่ทุกข์ก็เกิดขึ้นมาถ้ามีตัณหาทุกข์ก็เกิดมีสมุทัยทุกข์ก็เกิดมาถ้าเราเดินมรรคคือศีลสมาธิปัญญาก่อนนิโรธความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะตัณหาไม่มีเราก็มาพิจารณาอย่างนี้ถ้ามาเทียบเคียงแล้วอย่างนี้เราเป็นทางที่ถูกต้องจะละความโลภละความโกรธละความหลงแต่ก็ต้องฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้เข้าใจในแนวทางนั้นที่เดินรับฟังท่านก่อนบางทีเราไปเชื่อตัวเองเช่นเรามีสมาธิมีแสงสว่างมีปิติกล้าก็จะรู้สึกว่าจะเชื่อมั่นตัวเองละครูบาอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปหลงในความสงบนั้นนะให้มาพิจารณากายไว้การทำให้จิตสงบเรียกสมถกรรมฐานการเห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นวิปัสสนาตรงนี้ก็เป็นทางที่ถูกต้องแล้วสิ่งที่จะขัดขวางความถูกต้องนี้ก็คือความหลงความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปให้เราได้รับฟังคำสอนครูบาอาจารย์และนำมาพิจารณาSo in answer to the first question, how could we know that the teaching we have come across leads to the right path towards the end of suffering? The thing
that makes us suffer is our attachment or upadana in the form, feelings, perceptions or memories, mental formations and consciousness, rupa, vedana, sanya, sankhara, vijnana. So the rupa we know is the material form, the body. The vedana is the feelings in the body and mind. The sanya is like our memories, perceptions, remembering, liking, disliking. Sankhara is the thoughts and proliferations, mental objects there. And vijnana is the consciousness that receives, the eye receiving form, ears hearing the sound, nose contacting odors, tongue with tastes, and body with sensations, and mind with mind objects. So this attachment is what leads to suffering to arise. For us to be free from suffering or the end of suffering, then we need to let go of attachments in rupa and nama, materiality, mentality, that there isn't a self to be found in this. If for no problems to arise, we have to get rid of the cause of that problem. If we want to get rid of or end suffering, then we need to get rid of the cause of suffering. So this is the right path, which is the noble truth. Suffering, the cause of suffering, the end of suffering, and the path leading to the way out of suffering. So this is the correct path. If we're able to know the cause of our suffering, which is tanha, this craving, we know that's the cause. If to let that go, we need to practice magga, the noble path that we summarize as sila, samadhi, and panya, and this will lead to the end of suffering to arise, because craving has been given up or cut off. So to do this is the correct path, and this will lead to greed, hatred, and delusion to be reduced and to be cut off. But we do need to listen to the teachings of a Kruba Ajahn, a great teacher who has known this path for himself and walked it himself. And so we also need to believe them, have confidence in them and their teachings, because sometimes when our mind gets a lot of samadhi, there's a lot of peace, brightness, and rapture and joy there, we start to believe in ourselves and our views. But here, right here, the Kruba Ajahn, the teacher, would say, don't be deluded in this peace that's arisen. Come back and contemplate the body. So we know that the samatha is the ways that we practice to develop peace and calm, and vipassana is the contemplation and insight into rupa and nama as being anicca, dukkha, anatta, and this is the correct path to practice. But the obstructions to that is delusion and believing in ourselves excessively too much. And so we need to receive and listen and believe to the teachings of the Kruba Ajahns and contemplate and investigate in them. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับคำถามว่าขอน้อมกราบหลวงพ่อกรุณาอธิบายความสัมพันธ์ความคล้ายคลึงกัน
หรือความแตกต่างระหว่างจิตและวิญญาณที่อยู่ในขันธ์ห้าน้อมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ So from an anonymous questioner. So dear Longpa, can you please explain the relationship, similarities or differences between citta and the consciousness that is listed in the 5 khandhas? Thank you. The consciousness meaning vijnana here. เมื่อกี้ที่ได้อธิบายเรื่องขันธ์ห้าใช่ไหมคำว่าวิญญาณในขันธ์ห้าคือตัวระบบประสาทวิญญาณคือความรับรู้ความรู้สึกเช่นตาของเรานี่มีสมรรถภาพที่ดีเมื่อมีแสงกระทบรูปนี่เป็นสิ่งอยู่ข้างนอกระบบประสาทตานี่อยู่ข้างในอยู่ในร่างกายเมื่อมีผัสสะกระทบกันโดยสายแสงเป็นสื่อนำมาเข้าไปที่จักษุประสาทตาของเราได้เป็นโลกเกิดความรู้สึกเห็นแต่ความรู้สึกเห็นตรงเนี้ยเรียกว่าวิญญาณนี่ถ้าเกิดว่าตานี่มันมัวมันมีปัญหาระบบประสาทมันบกพร่องไปหรือมันเสียไปมีรูปอยู่มีแสงอยู่แต่ว่าจักษุประสาทมันเสียไปความรู้สึกเห็นก็ไม่เกิดความรู้สึกได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะอย่างเดียวกันส่วนมโนวิญญาณคือความเมื่อเรามีความคิดนึกปรุงแต่งที่จิตเกิดความรู้สึกอันนี้ก็เรียกว่ามโนวิญญาณเกิดขึ้นที่ใจอันนี้เป็นเรื่องของวิญญาณในขันธ์ห้าซึ่งไม่ใช่เราแต่เมื่อความรู้สึกที่เรารับรู้ความเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์เราก็จะยึดเอาว่าเราเป็นคนเห็นเราเป็นคนได้ยินเราเป็นคนได้กลิ่นเราเป็นคนรู้รสเราคนเป็นผู้ที่รู้โผฏฐัพพะความเย็นร้อนอ่อนแข็งความคิดนั้นก็เป็นเรารู้สึกได้ก็เกิดตัวตนขึ้นมาตรงนี้แหละตัวเราของเราก็เกิดขึ้นพึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดส่วนคำว่าจิตหรือใจหรือมันเป็นธาตุรู้เป็นธาตุรู้อยู่นิ่งๆเป็นธาตุรู้ขันธ์ห้านี้เกิดดับจิตใจนี้ก็รู้อยู่แต่เมื่อจิตนี้ถูกอวิชชาครอบงำก็หลงไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเราจึงต้องมาอบรมตัวจิตตัวนี้แหละให้มีความรู้ขึ้นความรู้ขึ้นที่จะไม่ไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นเราเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันว่าตัววิญญาณในขันธ์ห้ากับตัวจิตนี่คนละอันกันเราไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้านี้ก็ไม่ใช่เรานี่เมื่อตาเราดีก็รู้สึกเห็นเมื่อตาเราจักษุเสียไปความรู้สึกเห็นไม่มีแต่ตัวจิตก็ยังมีอยู่นั่นเราเห็นง่ายๆอย่างเนี้ยมันไม่ใช่หมดไปไม่ใช่หายไปอันนั้นมันเป็นวิญญาณในขันธ์ห้าตัววิญญาณมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตาเราบอกแล้ว So in the previous question already did explain or about the 5 khandhas.
So the vijnana consciousness in the 5 khandhas, this is like sense consciousness, the consciousness that receives and experiences what we contact. For example, the eye, if it's a good eye functioning well, we call the eye the inner sense organ, and on the outer sense, exterior sense object, there's a light that comes to hit onto the form, the object, and when this enters and contacts the inner sense organ, our eye, then a feeling of seeing arises, and this is what we call vijnana, consciousness. But if the eye is no good, it's not functioning well, maybe the nerves are damaged, then even though on the outside the light will still hit the forms, the objects, but because the eye is not functioning, then there's no contact there, the consciousness does not arise then. And it's the same for the other sense organs as well, in terms of hearing, smelling, tasting, feeling sensations. And then there's the mano vijnana, which is of the mind, which has mental objects such as thinking, proliferation, ideas, and then when that contacts the mind, there's feeling arising as well, and we call this mano vijnana. So this is the vijnana of the 5 khandhas, incorporates all of this consciousness, and it is not a self. But when these feelings, this sense consciousness arises, coming from the 6 sense bases, then we attach to it as a me and a mine. So like we think that I see, I hear, I touch, I taste, I smell, I think, feelings, the body feels hardness, softness, etc. And so there's a feeling of us or me or mine coming up. This is the sense of self coming up. And because of this, suffering arises. So the mind or chitta is this, the one that experiences, or the element that knows this. And so the 5 khandhas arise and pass away. And it's the mind, the chitta, that knows this. But because of avijja, ignorance, there's an attachment to the 5 khandhas as being a self. So this is why we need to train our minds to have this true knowing come up, to know that one, to know and to not attach to the 5 khandhas as a self. And so if there's the I is good, there's no I in the 5 khandhas, and there's no 5 khandhas in I, in us. And so if there's a good I, then there's the feeling of seeing arising. But if the I is bad, then there's no consciousness arising, but the mind doesn't go anywhere. The mind is still there, the chitta is still there, and can know this. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากคุณลิเลียนออยกรุงเทพครับกราบท่านพระอาจารย์ค่ะนอกจากอานาปานสติแล้วยังมีอ
สุภกรรมฐานฉันอยากจะทราบว่าเมื่อไหร่ที่ฉันควรจะเริ่มทำอสุภกรรมฐานต้องเฉพาะหลังจากที่ฉันมีความเชี่ยวชาญในการดูลมหายใจแล้วหรือว่าสามารถทำไปพร้อมๆกันได้คะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ So, a question from Lee Lian Oi in Bangkok. So, good evening, Ajahn. Other than the breath meditation, there is also the Asuba meditation. May I know when should I try doing the Asuba meditation? Is it only after we have mastered the breath meditation? Or can these two meditations be done concurrently? Thank you, Ajahn. อันนี้เมื่อเราชำนาญในการทำอานาปานสติจิตของเราสงบนิ่งต่อมาจิตจะเริ่มมีความคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มาพิจารณากายนี้เป็นอสุภกรรมฐานไม่เห็นให้เห็นความไม่สวยไม่งามแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็พิจารณาอสุภะไปเลยจนจิตเราสงบเราจะดูลมหายใจต่อไปมันนิ่งดีแล้วก็กลับมาพิจารณาอสุภะอีกครั้งหนึ่งก็เห็นชัดเจนขึ้นทำได้ทั้งสองวิธีถ้าเราชำนาญวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นให้มากๆเจริญพรSo one may be experienced in meditating on anapanasati, mindfulness of the breath, and then the mind becomes peaceful and calm from that. And then when the mind starts to again think, concoct, proliferate, then we contemplate into the body as being Asuba, not beautiful, unattractive. Or the other method is that we first contemplate into Asuba as our kammatthana, and then the mind becomes peaceful from that, and then we may go back and watch the breath. Then the mind becomes peaceful, there's a deep peace there. Then we again come out from that and contemplate into Asuba, and we may then see even clearer into this. And so whichever method we are more skilled at, then that's a method that we should do. รัศนาประเทศอังกฤษครับกราบเรียนหลวงพ่อฉันภาวนาตามที่หลวงพ่อได้สอนฉันเริ่มจากดูลมหายใจเข้าออกและบริกรรมพุทโธจนร่างกายของฉันรู้สึกเบาจนกระทั่งเหมือนไม่มีร่างกายพอถึงจุดนี้ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อควรดูที่ลมต่อไปหรือพิจารณากายคะ So a question from Rasana in the UK. Dear Longpo, when I meditate, I start with breathing in and out and Buddha, as you have taught, and my body becomes very light, and I feel as if there's nothing there. And then after that, I don't know what to do. Should I continue watching the breath or start looking inside the body?อันนี้เราทำได้ถูกต้องแล้วเราดูลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมพุทโธคำพุทโธหายไปก็แล้วแต่ลมหายใจเข้าออกมีความรู้อยู่จนในที่สุดกายก็เบาจิตก็เบาลงถ้าตอนนี้แล้วจิตก็ไม่ไปดูไม่มีสติที่ลมแล้วล่ะมีสติอยู่ที่จิตจนกว่าว่าจะเริ่มมีความปรุงแต่งขึ้นก็ให้เราเอาตัวสตินี้มาพิจารณาร่างกายรูปนามให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
หลังที่ได้เทศไปวันนี้นะเราจะได้เข้าใจในธรรมะได้เห็นธรรมะก็ขออนุโมทนาทำมาถูกวิธีแล้วนะให้ตั้งใจทำต่อไป So what you're doing is correct. You're watching the in and out breath along with Buddho, and ultimately the knowing arises. There's peace. The body and mind become very light, like what you've said in your question. And in this instance, then the mind won't have mindfulness with your meditation object. The mindfulness will be right at the mind. And here then the thoughts and proliferations will start up again. And this is then when we contemplate the body as being anicca, dukkha, anatta, following what Thanajan has already talked and given his teachings on today. And in this way, then we will, practicing like this, we will see the Dhamma. So Anumodana with you, your method of practice is correct. And so just keep going on and doing that. ไปคำถามสุดท้ายของวันนี้จากคุณลัษณาประเทศอังกฤษอีกครั้งครับกราบเรียนหลวงพ่อทำไมอุปจารสมาธิจึงแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า neighborhood สมาธิหรือสมาธิละแวกบ้านขอหลวงพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ Another question from Rasana in the UK, and the last question for tonight. So, dear Longpo, why is Upajara Samadhi translated as neighborhood Samadhi? Could you please explain? คำว่าอุปะแปลว่าใกล้นะอุปจาระก็คือใกล้ใกล้ประตูที่จะเข้าไปในบ้านก็ได้หรือใกล้ในละแวกบ้านเช่นเราเดินทางไปที่ไหนเมืองนึงก็จะใกล้ที่จะเข้าเมืองนั้นละแล้วมีประตูเมืองอยู่เราก็ไปอยู่ตรงหน้าประตูอันนี้เรียกว่าอุปจาระคือใกล้ที่จะเข้าไปในเมืองนั้นอุปจารสมาธิคือใกล้สมาธิที่จะเกิดความตั้งมั่นอาจจะมีความตั้งมั่นอยู่ยังมีความไหวอยู่บ้างเล็กน้อยเปรียบเทียบเหมือนกับว่ามีอะไรที่ครอบอยู่แล้วเกิดความคิดมันยังอยู่ในนั้นแต่ไม่ได้คิดไปไกลที่ไหนมีบ้างเล็กๆน้อยๆนี่เรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งในขณะนั้นก็มีความอิ่มใจสุขใจด้วยกายเบาจิตเบาอยู่แต่ไม่นิ่งเลยไม่ใช่หยุดความคิดเลยถ้าหยุดความคิดก็เลยก็จะเป็นอัปปนาสมาธิSo Upajara Samadhi, Upa can mean close. So Upajara is like, it's as if one is close to entering through the door of a house, say, or if one is traveling into another city, one comes close to entering into that city, or one maybe is in the front of the gate to that city. We can say, we call this Upajara Samadhi, Upajara, and so it's close to the front of that gate or door. So in terms of Samadhi, it's close to, or in the neighborhood, or close to Samadhi being firm, completely firm. But there is still some movement there. So there is still some movement, still some thinking there, but very small. It's as if there's a boundary there, and the thoughts are still contained within that small boundary, and it doesn't go outside of this or go elsewhere, just very small, minor
thinking there still. We call this Upajara Samadhi. But there is also the feelings of inner contentment, inner happiness or bliss. The mind and body are very light, but it's still not complete peace yet. There's still some thinking, and if there's no thinking, then you can say that is Appana Samadhi, or full concentration. So we close the session for tonight. Sammā Sambuddho Bhagavā Bhutaṃ Bhagavantā Abhivādemi Savakato Bhagavata Dhammo Dhammā Namasami Supati Panno Bhagavato Sāvaka Saṅgho Saṅghā Namāmi So the monks can have a drink first, or you're invited to have a evening drink first. So,